Assalamualaikum, selamat petang, selamat berkunjung ke blog Nadra Kota Damai. Salam satu dunia, salam satu Nusantara. Teman-teman, hari ini Kak Nas membang dengan 3 mangkuk. Ini sayur labu siam direbus saja. Potong halus-halus labu siam punya sayur. Yang ini teka apa ni? Yang ini apa? Okey, Kak Nas tak payah lama-lama lagi ya. Yang ini sambal jengkol dengan ikan masin. Okey, yang ni nasi. Okey, ini kecipir, ulam kecipir dengan sambal. Ini kerupuk. Mari kita mulaikan makan. Ini jengkol dengan ikan masin. Oke, mari kita makan teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Nih sambal nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jengkol potong halus-halus. Jengkol digoreng ikan masin, ada tempe, ada tahu. Wow. Tempe. Wow. Labu siam sedap. Tempe.
Wow. Sedap. Hmm. Sedap teman-teman. Hmm.
Habis teman-teman, sampai sini dulu ya. Like, follow terus channel Kak Nada, Nada Rakyat Kota Dumai dan TC TV.